Salut les boss! Aujourd'hui, on va essayer de créer un morceau ensemble. J'ai trouvé un petit a cappella sympa et on va essayer de construire quelque chose de cohérent et de torcher une track en à peu près 2 heures. Donc, durant ce laps de temps, je vais essayer de vous expliquer à peu près on va dire mon cheminement de pensée avec les raccourcis que j'utilise. Et puis, j'espère que ça va vous plaire. Ça risque d'être un peu long, mais je pense que vous trouverez pas mal de valeur là-dedans, donc je vous laisse kiffer, c'est parti. We don't need to talk cause it's in our eyes. Energy from us always underlined, taking us away to a paradise. Giving me all these signs disappear tonight. Bon, déjà, on va commencer par être organisé. On va grouper notre piste avec CTRL-G et la renommer. Donc là, ce sera notre vocale. Ensuite, je vais créer une nouvelle piste audio. Donc maintenant, on va pouvoir se créer une piste MIDI. Je vais faire clic droit, créer piste MIDI. On va la grouper avec CTRL-G. On va l'appeler instrument. On va commencer avec un piano. Et je vais pouvoir créer mon clip MIDI en sélectionnant et faisant CTRL-M. Donc là, on voit que notre piano roll s'affiche. On va choisir notre instrument, c'est Labs, donc c'est totalement gratuit, hein. Bon, pour chercher mes instruments, je fais CTRL-F. Donc sur le piano roll, on va choisir du coup D mineur comme notre vocale et on va faire Scale. On va cliquer sur la petite loupe pour prévisualiser les notes. Et maintenant, on va pouvoir commencer à écrire. Je vais écrire une ligne de basse. We don't need to talk cause it's in our We don't need to talk We don't need to talk cause it's in our eyes. Energy from us always underlined. We don't need to talk cause it's in our eyes. Energy from us always underlined, taking us away to a paradise. Giving me. Maintenant, je vais rajouter un peu de saturation sur mon piano pour qu'on puisse entendre un peu mieux les harmoniques. Hop, un petit peu de drive. We don't need to talk. Et un petit limiteur sur le master. We don't need to talk cause it's in our eyes. Energy from us always underlined, taking us away to a paradise. Giving. Donc maintenant, il va falloir qu'on crée nos accords. Pour ce faire, on va copier-coller notre ligne de basse et la coller un octave au-dessus. Et ensuite, on va laisser passer une semitone à chaque fois et on va créer une triade basique. We don't need to talk cause it's in our eyes. Energy from us always underlined, taking us away to a paradise. Giving. Donc là, c'est pas mal, mais par contre, on peut encore améliorer. Un pianiste, quand il joue, il va pas faire des gros jumps avec ses mains. Donc, il va toujours essayer de faire le moins de mouvements possible. Donc, pour ce faire, on va prendre soit les notes du haut, soit les notes du bas, et les baisser ou les monter d'un octave. Ce qui va permettre d'avoir des accords vachement plus linéaires et naturels. Celui-ci en haut, celui-ci aussi. We don't need to talk cause it's in our eyes. Energy from us always underlined, taking us away to a paradise. Giving.
We don't need to talk 'cause it's in our eyes. Donc parfait, maintenant on va pouvoir essayer de faire une autre variante de ce clip MIDI. Donc là vous pouvez sélectionner par exemple la zone à copier. J'aurais pu dupliquer seulement le clip MIDI, mais là ça vous montre comment dupliquer une zone temporelle. Donc je supprime les notes hautes. We don't need to talk 'cause it's in. Et je vais modifier du coup les notes de basse. We don't need to talk 'cause it's in our eyes. Energy from us always underlined, taking us away to a paradise. We don't need to talk 'cause it's in our eyes. Energy from us always underlined, taking us away to a paradise. Et on va refaire comme tout à l'heure en les dupliquant et faisant une triade. Copier-coller, copier-coller et triade. Voilà. Et on fait des inversions. Et là, ça paraît pas mal. We don't need to talk 'cause it's in our eyes. Energy from us always underlined, taking us away to a paradise. Yeah. Bon, ça, on va le retirer. Et ça, on va le rallonger avec le bouton legato. We don't need to talk 'cause it's in our eyes. Energy from us always underlined, taking us away to a paradise. We don't need to talk 'cause it's in our eyes. Energy from us always underlined, taking us away to a paradise. Giving me. We don't need to talk 'cause it's in our eyes. Energy from us always underlined, taking us away to a paradise. Giving. Bon, maintenant je vais pouvoir raccorder les deux en les sélectionnant et en faisant CTRL-J. Et je vais remettre le vocal comme il faut, parce que comme j'avais dupliqué la zone temporelle, et bien finalement je l'ai coupé. We don't need to talk 'cause it's in our eyes. Energy from us always underlined, taking us away to a paradise. Giving me all these signs disappear. Bon, on va pouvoir dupliquer du coup avec CTRL-D notre piste MIDI et on va créer un ping. On retire les notes. We don't need to talk 'cause it's. We don't need to talk 'cause it's in our eyes. Energy from us always underlined, taking us away to a paradise. Donc qu'est-ce que j'ai fait là concrètement? J'ai pris mon clip MIDI et je l'ai dupliqué à plein de reprises pour pouvoir faire du coup un son qui revient et qui donne un petit rythme en fait. Et là maintenant je vais pouvoir l'agrémenter d'effets comme la reverb pour le faire passer en arrière-plan et que ce soit quelque chose un peu d'ambiance. Donc je vais poser ma reverb, je la cherche avec CTRL F et ensuite après ma reverb je vais rajouter un peu de compression avec un OTT pour donner un peu plus de présence justement à cette reverb. We don't need to talk 'cause it's in our eyes. Energy from us always underlined, taking us away to a paradise.
Maintenant que c'est fait, je vais pouvoir du coup ajouter un peu de delay pour donner de la dimension à ce ping. We don't need to talk cause it's in our eyes. Energy from us always underlined, taking us away. Maintenant, on va pouvoir se créer un clip audio, le grouper. On va appeler ça ambiance. On va lui donner une petite couleur sympa. Hop. Et on va pouvoir chercher du coup un son d'ambiance, un son de drone qui pourra du coup remplir les fréquences en arrière-plan. Donc là, je vais chercher dans un pack de Virtual Riot, histoire d'aller plus vite. Évidemment, on cherche en D mineur. Hein. Moins 26 dB, ça paraît pas mal. Moins 18. Energy from us always underlined, taking us away to a paradise. Giving me all these signs disappear tonight, 'cause my heart is overtaken. We don't need to talk. On va pouvoir s'attaquer maintenant à la création d'une basse. Donc pourquoi pas commencer avec une Reese bass. J'aime beaucoup ce type de bass. Ça permet de vraiment poser le mood du morceau. Donc ce que je vais faire, c'est que je vais ouvrir un sérum et je vais ouvrir mon preset habituel de Reese qui est extrêmement simple. Hein. C'est genre une saw wave, juste un EQ et juste un filtre. Je vous le mettrai de toute façon dans le projet avec tous les samples dans la description de la vidéo, pour ceux que ça intéresse. Et donc on va retirer toutes les notes et garder que la basse et on va l'ajuster. Hop. Là c'est parfait. On va ajouter un petit overdrive pour faire ressortir un peu les harmoniques. Paradise, giving me all these signs disappear tonight, 'cause my... Donc maintenant, on va sélectionner notre piano et on va lui retirer du coup ses basses fréquences via un EQ pour pas qu'il rentre en conflit avec la basse. Et ça va nous permettre de voir les automations. Donc on va juste activer, voilà, il y a le petit bouton en haut qui va nous permettre d'activer ou de désactiver les automations. C'est ici là. Et on va faire en sorte qu'il soit allumé uniquement lorsque la basse intervient. Donc voilà, là on prend notre petite barre et on l'active. Donc là on voit qu'il est désactivé. Signs disappear tonight, 'cause my heart is overtaken. Maintenant qu'on en est là, on va pouvoir maintenant commencer à développer notre track. Donc c'est-à-dire là, on a créé un peu l'intro de base et maintenant on va pouvoir continuer le morceau en réutilisant des éléments finalement qu'on a créés pour l'intro. Heart is overtaken.
Heart is overtaken. Feelings at the wheel and never breaking. We don't even know the destination. Oh, I can't stop. Heart is overtaken. Donc maintenant, on va pouvoir amener un nouvel élément. On va essayer de sound design sur ces ROM un genre de pad qui pourrait coller avec ce qu'on a fait. Et en fait, à mesure où on va faire évoluer le morceau, on va à chaque fois rajouter un élément. Feelings at the wheel and never breaking. We don't even know the destination. Oh, I can't stop. Oh, I can't stop. 'Cause heart is overtaken. Feelings at the wheel and never breaking. We don't even know the destination. Oh, I can't stop. Heart is overtaken. Feelings at the wheel and never breaking. We don't even know the destination. Oh, I can't stop. Oh, I can't stop. 'Cause my heart is open. Oh, I can't stop. Oh, I can't. On va maintenant pouvoir ajouter un peu de texture. Donc là, on a ajouté des ambiances, des instruments, une basse et une voix. Et maintenant, ce qu'il faudrait rajouter, c'est par exemple un bruit soit de vinyle, soit de pluie, un bruit vraiment ambiant. Donc on va voir ce qu'on trouve. Je vais créer une piste audio CTRL-T. Et là, on va chercher un peu ce qui pourrait faire l'affaire. Si je tape vinyle, par exemple. Je vais vous épargner la recherche et on se retrouve quand j'ai trouvé. Donc ça y est, j'ai trouvé un bruit de pluie qui pourrait coller. On va le poser. On va retirer le bouton Warp qui l'ajuste au timing parce que c'est pas quelque chose qui a un tempo précis. Et je vais le dupliquer du coup avec CTRL-D. Et là, on va ajuster le son. Energy from us always underlined, taking us away to a paradise. Giving me. On va pouvoir maintenant passer aux drums. Donc je crée une piste audio, je la groupe, je la renomme drums. Et on va se chercher pour commencer un petit son d'horloge qui devrait déjà poser une base de rythme. Way to a paradise, giving me all these signs disappear, but tonight, 'cause my heart is overtaken, feelings at the wheel and never breaking. Maintenant, on va pouvoir se pencher sur les kicks. On va en ajouter un. Je vais regarder du coup dans mes samples si j'ai quelque chose qui pourrait coller. Voilà. Et on le changera plus tard s'il y a besoin.
Donc maintenant, on va avoir besoin d'un petit snare ou d'un clap. On va voir ce qui colle le plus. Et puis, on va commencer à créer un genre de groove, enfin un drum beat, mais vraiment classique et simple, pour pouvoir continuer à construire tout autour. All these signs disappear. All these signs. All these signs disappear. That's tonight. Kiss my. Là, ça me paraît bien, donc on va pouvoir dupliquer du coup ces barres-là, hop, et comme ça, on a un truc complet. All these signs. All these signs disappear. That's tonight. Kiss my. All these signs disappear. Bon, j'aime pas trop ce kick, on va rajouter un peu de compression pour qu'il soit un peu plus joli, et on le changera un peu plus tard. All these signs disappear. That's tonight. Kiss my. Maintenant, on va se couper le vocal à l'endroit où on veut que le drop commence, parce que du coup, comme c'est un vocal qui n'est pas fait par-dessus notre track, mais nous, comme on construit autour, on doit faire quelques modifications pour que finalement ça se passe bien. J'ai prévu de couper à un endroit le vocal pour pouvoir ensuite faire mon propre drop. Et là, on va pouvoir sélectionner les samples qu'on souhaite, à commencer par le kick, et à construire une idée cohérente avec le reste de la track. Donc c'est parti. Donc on va couper ici. Ça, on va se le mettre de côté. On se crée un clip audio pour mettre notre kick du drop. Donc on va se trouver un petit sample sympa. Je dois avoir ça quelque part. Louis Vuitton. Know the destination. Oh, I can't stop. I can't stop, 'cause my. I can't stop, 'cause my. Maintenant, on va pouvoir poser les bases en créant une basse et déjà poser l'idée générale. Donc ce que je vais faire, c'est que je vais créer une piste MIDI. Je vais la grouper ensuite, histoire d'être organisé. Alors basse,
et on va le mettre dans un groupe qui s'appellera Bass Drop. Bass Drop. Et je vais ajouter du coup un petit sérum et on va se faire du coup les premières notes du drop. Donc déjà, je crée une saw wave, un peu de noise, et le tout, je mettrai de la distorsion dessus pour ajouter un peu de sauce. Alors je prends du coup, comme je disais, le MIDI de la basse. On duplique ça. On baisse d'un octave, 2 octaves. Maintenant, on va s'ajuster un peu le MIDI. On va réduire les notes. Hop. Là, on va faire un effet portamento. Ça veut dire qu'on va faire un glide en gros. Ça peut être sympa. On va tester. Mono legato et 400 ms. Et là, on va refaire exactement le même pattern. Donc maintenant que ça c'est fait, on va pouvoir mettre un sidechain, donc pour laisser de la place pour nos drums sur la basse. Ça veut dire que lorsque mon kick ou mon snare va taper, on va baisser artificiellement le son de notre basse pour qu'on puisse entendre du coup le kick et la snare très clairement. Donc c'est parti. On va grouper du coup notre groupe, un groupe dans un groupe. Et ici, du coup, on va ajouter un kickstart. On va le mettre en audio et on va lui envoyer le signal de notre kick pour qu'il puisse se déclencher lorsqu'il tape. On duplique et la même chose pour la snare. Maintenant, on va se créer du coup un clip audio, pas un clip audio, une piste audio, pardon, et on va pouvoir aller chercher des cymbales ou des rides.
On va aller piquer le sidechain du coup du groupe de basse et on va se le mettre aussi sur nos rides. Maintenant, on va ajouter un petit loop pour agrémenter tout ça et ajouter un peu de pimiento. Maintenant qu'on a la base, on va pouvoir développer ce drop en ajoutant déjà une basse support. On a déjà du coup notre basse qui va faire la sub en mono. Et là, il va falloir apporter plus de mids et un signal plus wide avec plus de stéréo pour vraiment gonfler le signal. Donc pour ça, on va essayer de se trouver un petit preset sympa. Je sais que j'en ai en stock. Ok, donc maintenant on va en faire une autre. On va aller se chercher un autre preset. Je dois avoir ça aussi pas loin. Et après on s'arrangera pour qu'ils collent bien ensemble. Parce que là c'est pas encore parfait. Angry Cello, il est où? Celui que j'utilise tout le temps. Ah putain, je suis passé dessus, je suis sûr. Angry Cello, yes. Et là on voit que c'est vraiment plus wide, quoi. Là, c'est vraiment le synth qui va nous rapporter la stéréo. Donc maintenant, ce qu'on va faire, c'est qu'on va grouper ensemble les basses qui ne sont pas des subs et on va les compresser, histoire qu'elles soient collées ensemble et qu'on ait l'impression que ce soit qu'une seule basse. Donc c'est parti, on y va. Bon, ça m'a l'air pas mal. Donc maintenant, on va pouvoir s'attaquer au crash. On va s'en rajouter un ou deux dans le drop. Et on est parti. Celui-là est pas mal. Celui-là, allez. On crée une piste audio. Hop, CTRL T. Et c'est parti.
Allez, maintenant on va tout fermer pour essayer d'y voir un peu plus clair. Et on va bosser sur le lead. Donc pour le lead, je pensais utiliser du coup le vocal qu'on a et le slice en plein de petits morceaux et faire une mélodie avec. Donc je groupe ma piste, on va appeler ça lead. Et là on va pouvoir du coup glisser-déposer notre lead. Je le consolide vu que je l'avais repitché et je le déplace sur ma piste. Là on voit que ça marche pas parce que je me suis trompé, je suis un boulet, j'ai mis une piste audio au lieu d'une piste MIDI. Donc on crée une piste MIDI, on efface l'audio et on refait du coup la même manip, on glisse-dépose sur notre piste. Et là ça nous met un sampler. Donc là je crée mon clip MIDI. Là il faut que je règle mon sampler. Hop, on va le mettre en beats. Et on va réduire les beats pour que ce soit des notes plus longues peut-être. On va les tester déjà là. Ok, un peu plus long, ce serait bien. Et en one shot. Ouais, plus long, on va réduire. Hop. Et là, on va essayer d'écrire du coup, une petite mélodie sympa. Destination. Oh, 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 cause I know that then we'll never feelings are taken. And we'll never be feelings are taken. We'll never be feelings are taken. We'll never be feelings are taken. Never be taken. We'll end. Know that destination. Oh, oh, we'll never feelings at the end. We'll never know that destination. Oh, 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 cause my feelings we'll never feelings at the we'll never be feelings at the take you never be feelings at the taking we'll never be feelings at the take you never be feelings at the take we test me
Je pense qu'on a un petit gimmick sympa là, en tout cas un début d'idée. Donc ce qu'on va faire, c'est qu'on va faire un sidechain sur notre lead. Donc là, c'est une autre technique avec un compresseur. C'est exactement la même chose que ce que j'ai fait tout à l'heure avec le kickstart, sauf que là, c'est vraiment avec le compresseur d'Ableton. Donc ratio, on va mettre 3, attaque 0, release 0, et on va baisser à moins 28 à peu près. Maintenant, je vais sélectionner tout ce que j'ai fait sur la partie 1 du drop et le dupliquer avec CTRL-D. Maintenant, ce que je peux faire, c'est rajouter un peu de texture. Donc, j'ai créé du coup une piste audio. On va regarder à peu près les notes qu'on a. OK. Et maintenant, ce qu'on va faire, c'est qu'on va apposer un bruit organique de brasse afin d'ajouter vraiment cette dimension organique et réelle à notre basse. Celle-ci, elle est pas mal. On va pouvoir se la mettre. Donc, elle est en F. Il va falloir qu'on la mette du coup dans les mêmes notes que ce qu'on a utilisé. One shot, complexe. Donc ça fait E, D dièse, D. Soit moins 3 semitones. On retire les basses fréquences, histoire que ça ne clash pas. Alors ensuite, c'est quoi la deuxième note? Plus 4. Ensuite, on a quoi? On est sur du F, donc ça va être 0. C'est le sample d'origine. Ok. Ensuite, on a G. Et du coup, ça recommence après. Donc, on duplique le tout. Bon, évidemment, comme je m'étais trompé de note tout à l'heure et que j'ai collé, c'est la même.
Ok, je pense qu'on peut rajouter un nouveau layer, histoire de rajouter encore plus de dimensions. Donc je vais retrouver un autre preset de sérum. J'en ai un que j'utilise assez régulièrement aussi, qui est inspiré de Rival. Hop. Un peu trop aigu, on va le baisser. Hop. On remet le porte-manteau comme tout à l'heure. Ok, maintenant qu'on a pas mal d'éléments, on va travailler la balance tonale. Donc on va aller sur notre groupe, on va mettre un compresseur multibande. Ça va nous permettre d'équilibrer tout ça vu qu'on a quand même pas mal d'éléments à coller ensemble. Maintenant, on va pouvoir travailler notre lead, on va retirer les basses fréquences et on va rajouter un peu de saturation et de distorsion, histoire qu'il ressorte mieux sur le drop. Parce que là, du coup, il est un peu faiblard et un lead, normalement, c'est censé péter. Donc on est parti, on va se trouver un petit preset sympa là sur Saturn 2 juste pour réchauffer un peu le son et après on va lui mettre vraiment de l'overdrive. Et maintenant, on va lui rajouter un petit pet de reverb, histoire que ce soit stylé. Et évidemment, une petite pointe de delay aussi. Et après tout ce qu'on a à poser sur notre vocal, il faut qu'on retire les basses fréquences après la chaîne d'effets, histoire de nous assurer que ça ne dérange pas la basse. Maintenant, ce qui va manquer, c'est vraiment des harmonies au drop. C'est genre un style de counter mélodie qui va rendre ça encore plus vivant et plus full. Donc on va travailler là-dessus et on va déjà commencer par se créer une piste MIDI et voir ce qu'on peut faire avec un nouveau synthé. Je vais ouvrir mon petit sérum. On va se copier-coller le MIDI de la basse. Et on va essayer de trouver du coup des notes qui s'harmonisent bien.
stop, 'cause my we don't need to talk 'cause it's in our eyes. Energy. Bon, on sent déjà que c'est un peu plus full là, et c'est un peu plus classe globalement. Donc on va voir ce qu'on peut faire de plus. Je pense que ça peut être le moment du coup d'ajouter des FX. On va commencer par un petit downlifter. Et on va voir ce que ça donne. We don't need to talk 'cause it's in our eyes. We don't need to talk 'cause taking us away to a paradise. Yeah. Maintenant, on va ajouter un petit crash inversé pour les transitions. Paradise. Giving me all these signs disappear. Maintenant, un petit uplifter. Et on aura presque toute la famille au complet. Celui-là, pas mal. Ouais, on va le mettre carrément en dessous sur sa piste à lui. On va le mettre dans le groupe. Hop. On va en mettre un autre ici. Oh, I can't stop, oh, I can't stop, 'cause my Donc vous voyez, hein, c'est vraiment du Lego après, essayer de voir pour que chaque moment en fait changeant du morceau soit impacté finalement par un FX et que ce soit smooth quoi. Il faut pas qu'on oublie aussi de remettre dans le drop les effets qu'on avait mis sur l'intro, par exemple les ambiances. Elles ont toute leur importance aussi dans le drop, si ça gêne pas. Ça rajoute des fréquences en plus. Maintenant, on va pouvoir se rajouter, pourquoi pas, un impact, parce qu'on en a mis nulle part. Donc c'est vraiment quelque chose qui peut ajouter vraiment de la tension. Donc on va essayer de s'en trouver un sympa. On va le sélectionner après. Et on va retirer le warp. Hop. Voilà, c'est plus naturel comme ça. Energy from us always underlined, taking us away to a paradise. Giving me all these signs disappear. Tonight, 'cause my heart is overtaken. Feelings at the wheel and never breaking. We don't even know the destination. Oh, I can't stop, oh, I can't stop, 'cause my... Donc maintenant, ce qu'on pourrait rajouter, c'est un sample qui ajoute de l'énergie en fait à notre track. On trouve des samples de ce style un peu partout dans les packs des artistes. Et ça permet vraiment d'ajouter, je sais pas, une tension supplémentaire. Donc on va voir ce qu'on peut trouver. Et c'est parti. On peut très bien partir sur celui-ci. En plus, il est en D, donc c'est parfait. On va voir si ça colle comme il faut à notre track.
can't stop, oh I can't stop, 'cause my On va réduire du coup les basses fréquences et on va baisser le son. Ok. Je pense que maintenant on va pouvoir commencer à avancer la structure. We don't need to talk 'cause it's in our eyes. Energy from us always underlined, taking us away to a paradise. Giving me. Donc toute la partie intro là, on va se la copier-coller juste après le drop. Merde. Là, bim, hop. Donc là, ça me paraît pas mal. Maintenant, on va voir quels éléments on peut continuer à ajouter pour que ce soit encore plus canon. Je me dis qu'il y a un truc à faire avec ce vocal là, si on le duplique. On peut peut-être faire un petit pad ou quelque chose qui puisse donner une impression de continuité, quoi. Donc je vais créer une piste audio pour re-enregistrer cette partie-là. Comme ça, on va pouvoir mettre d'autres effets, peut-être un peu plus de reverb, peut-être un truc un peu plus ambiant. On va voir. Donc voilà, je vais pouvoir louper ça sans souci. Et on va lui rajouter un peu de sauce. Donc déjà, première chose, on va lui retirer ses basses fréquences, un peu des hautes. Là, on va lui mettre une petite reverb. Je vais aussi changer le pitch là d'une des dernières notes pour faire un peu de variation. On va voir ce que ça donne. Hop, en complexe. La même chose ici. Ok. Donc ça me plaît bien cette idée. Maintenant on va pouvoir continuer du coup. Et repartir du coup sur la suite du vocal. Donc on va le reprendre à peu près par là. Ça peut être pas mal. Donc on va le cut. Hop. Et on le replace. Et maintenant, on va aller rechercher les éléments qu'on avait mis en intro pour du coup habiller ce vocal. Là, c'est un peu mieux calé déjà. Je crois que je l'avais décalé à force de le bouger.
Donc nickel, cette zone-là, ça va coller. On va se la prendre. On fait la sélection de zone. Et on va se le coller ici. Et c'est là on voit que en partant juste du coup d'une intro et d'un drop, tu peux facilement ensuite structurer une track entière quoi. Merde, qu'est-ce que j'ai fait? Ah, revenir en arrière. Hop. Oula, là au niveau du vocal, on n'est pas censé être là donc. Ah, là c'est un peu mieux, j'ai l'impression. On va vite s'en rendre compte. Non, c'est bon là. Là c'est parfait. Donc là on va copier le drop. On va vérifier déjà si c'est le bon endroit. Ah voilà. Donc ça va s'arrêter ici. Et là. Et là on va coller le drop. Alors là je sais pas ce que j'ai foutu. J'ai pas bien sélectionné. On repart là-bas. On clique. Copier. Coller. Et maintenant je vais copier-coller ces barres-là. Comme ça ce sera nickel. Ok, donc maintenant on va avoir besoin d'un outro, donc on va sélectionner celui qu'on avait fait après le premier drop. Donc là je viens sélectionner la zone. Hop, je copie et je vais coller du coup à la fin. Et ce qu'on peut faire c'est mettre aussi les drums du drop histoire de terminer en beauté. Parfait. Ok, donc je sélectionne la partie la plus loud de ma track. Donc là, c'est le drop. Ensuite, je vais effacer le limiteur que j'avais mis sur le master au début. Et on va commencer à créer notre petite chaîne. Je commence avec un multiband en général pour la balance tonale. Ça va permettre de tame un peu et d'équilibrer du coup le master. Ensuite, je mets toujours un EQ en mid-side. Là, je vais aller cut du coup les sides en dessous 200 Hz parce qu'on n'a pas envie qu'il y ait de la stéréo dans les subs. Et j'augmente un peu les hautes fréquences. Ensuite, je passe en mono. Je vais couper les hautes, mais à fond. Et les basses, je vais couper à 24 Hz
parce que l'oreille humaine ne peut pas entendre en dessous en fait. Ensuite, ce que je fais, c'est que je vais chercher un glue pour essayer vraiment de glue tous les éléments ensemble. Et j'applique un peu de compression, sans trop forcer quand même. Et ensuite, je vais ajouter du coup un clipper pour m'assurer que ça ne dépasse pas les 0 dB. Et ça va vraiment cut à la hache les pics. Ce que j'aime bien faire aussi, c'est ajouter un utility que je vais mettre au début. Et je vais ajuster le son, le volume, voir du coup si ça change vraiment quelque chose en termes de compression, s'il y a un sweet spot comme on dit, qui serait plus sympa. Maintenant je vais travailler la stéréo, je vais sortir un imageur. Et du coup je vais découper mon morceau en plusieurs bandes. Donc la bande des subs, la bande des mid, des high, etc. Celle des subs, je vais la mettre à 0, je vais retirer totalement la stéréo et je vais augmenter progressivement les autres bandes. Parce que plus on monte en fréquence, plus on a envie que ce soit stéréo. Maintenant, je vais sortir un petit EQ de contrôle, juste vraiment pour vérifier en termes de fréquence s'il y a des gênes ou s'il y a des choses qui ne devraient pas être là. Et puis je les ajuste en fonction. Je vais ajouter un petit utility histoire de contrôler le mono en solo. Donc là, ça a l'air d'aller. C'est important de contrôler la version mono de votre track quand vous masterisez. Au moins, ça permet d'écarter tout problème. Parce que si vous exportez votre musique et que finalement, il y a un problème de phase quelque part, ça va s'entendre directement. Donc j'ai mis un limiteur maintenant sur la track histoire de contrôler un peu les LUFS. Donc là, on peut voir qu'on est à peu près à -9. Et sur le drop, on devrait être dans les -6, -7. C'est en tout cas ce que je recherche. C'est un peu on va dire, mon niveau de croisière sur les drops de ce style. Pour l'instant, ça m'a l'air assez équilibré. Après, le problème, c'est que quand on prod pendant déjà plus d'1h30, les oreilles, on a du mal à s'y fier. Parce qu'on peut vraiment avoir l'impression que c'est génial alors que c'est de la daube. Et c'est pour ça que justement, je vais la laisser reposer 1 à 2 jours. Et je vais revenir dessus pour faire du coup les derniers ajustements finaux, quoi. We don't need to talk cause it's in our eyes. Energy from us always underlined, taking us away to a paradise. Giving me all these signs disappear tonight. Cause my heart is overtaken. Feelings at the wheel and never breaking. We don't even know the destination. Oh, I can't stop. Oh, I can't stop. Cause my never be. Feelings at the take never be. Never be. Feelings at the take never be. Never be. Feelings at the take never be.
'Cause my heart is overtaken. Feelings at the wheel and never breaking. We don't even know the destination. Oh, I can't stop, oh, I can't stop. 'Cause my will never be. Feelings at the take will never be. Feelings at the take will never be. Feelings at the take will never be. Will never be. Feelings at the take will never be. Feelings at the take will never be. Feelings at the take will never be. Ok, donc me voici de retour le lendemain après l'avoir réécouté. Donc il y a plein de choses qui vont pas. Je me suis fait une petite to-do list là, comme vous pouvez le voir sur les notes. Il va falloir déjà changer les harmonies, retirer la 3e note du lead vocal à chaque fois, parce qu'en fait, je m'en suis pas rendu compte, mais c'est trop surchargé. Et quand on la réécoute comme ça avec une oreille neuve, tu te dis, mais wow, c'est chelou quand même. Le kick, il est éclaté, enfin le kick de toute la partie intro, donc on va le changer avec un vrai soft kick. On va retirer les glides du drop parce que c'est pareil, c'est too much. C'était drôle, mais finalement à réécouter, c'est pas bon. On va baisser la snare de quasi moins 6 dB, je pense. Parce que là, elle tape vraiment fort. Et on va essayer de mettre une 808 à la place de la Reese sur l'intro. Peut-être que ça ressortira mieux. Donc on est parti. Donc déjà, on va commencer par s'attaquer à ce kick qui pue la merde. Donc là, on voit qu'il est uniquement en audio. Bon, ça, je vais le supprimer. Je l'avais mis off-cam. Et en fait, c'est juste un top kick, quoi. Mais ça apportait rien, donc ça dégage. Et du coup, il va falloir modifier tous les kicks en même temps. On ne va pas se retaper à tout remettre. Donc ce qu'on fait, c'est qu'on va chercher dans Fichier, Gérer fichier. Et là, on va aller retrouver dans notre set, finalement, tous les samples qui sont utilisés. On va juste modifier notre kick avec un autre sample. Donc je clique ici. C'est remplacement à chaud, ça s'appelle. Et on va aller se chercher un sample qui convient mieux. J'avais trouvé dans le pack de Remedy un kick sympa. Voilà, celui-là, il fera l'affaire. Et je double-clique dessus. Et bim, ça a tout changé automatiquement. Donc il n'y a plus besoin de s'en soucier. All these signs disappear. Overtaken, feelings at the wheel and never breaking. We don't even know the destination. Oh, I can't stop, oh, I can't stop, 'cause my... Donc maintenant, je m'occupe du snare. Je vais le baisser un peu. Moins 4 dB. Et on verra si on revient dessus après. Donc, le kick, c'est fait. Il faut qu'on change les harmonies. Donc je vais tester d'autres choses. Je vais en profiter pour retirer les glides, comme on a dit tout à l'heure.
Bon, ça c'est fait. Maintenant, ma to-do list, les harmonies, c'est ciao. Qu'est-ce qu'on fait maintenant? On va retirer les glides. On va sélectionner tous les clips MIDI pour le faire en même temps. Hop. À ciao. À ciao. Voilà. Donc on les a pas retirés, par contre les glides sur la sub, on va voir ce qu'on peut faire, à la limite juste baisser la note maxi là, histoire que ce soit plus léger, ça devrait le faire. Ok, donc on va copier notre modification sur l'autre. Bim, copier, coller. Comme ça, les deux drops sont pareils. Ensuite, à qui le tour? Ça dégage. Le snare, on l'a géré. Les 808 à la place de la Reese. Ou le lead, on va partir sur le lead. Donc je vais retirer du coup la troisième note à chaque fois. Là vous voyez je ne l'ai pas effacé, je l'ai juste désactivé. Je fais Maj 0 pour le faire. Et ça permet juste de le réactiver si vraiment on a envie de le remettre plus tard quoi. Bon, on va s'arrêter sur ça pour le moment. Je duplique, CTRL D, je le rappelle. Pareil ici. Bon là, on n'est pas trop mal, je pense. Je pense qu'il y a vraiment une vibe. On se rapproche déjà d'un produit un peu plus fini. Et maintenant, il va falloir ajouter des ear candy, des petites percussions ou des petits snares pour pimenter encore plus le drop, quoi. Et même l'intro. Bon, déjà, on va commencer par voir notre histoire là de 808. Voir si ça passe mieux qu'une Reese. Et puis ensuite, on avisera. Allez, on est parti, ça dégage. Alors, où es-tu ma petite Reese? Elle est là. Je vais la dupliquer
Et on va essayer de voir ce qu'on peut faire avec une 808. Je dois en avoir une en stock quelque part. Il va falloir juste que je retire l'overdrive. Et je vais chercher un petit preset. Un peu noisy, mais ça va le faire. Ok, bon, on va retirer un peu quand même de haute fréquence vu qu'il y a beaucoup de noise. Et on va voir si ça passe un peu mieux. Alors écoutons ce que ça dit. Oula, là à mon avis il y a une note qui correspond pas, ça fait un peu fausse note. On va voir, j'ai dû me tromper. J'ai dû me tromper à force de copier-coller. Ok, F, G. Et là on est sur quoi? Voilà, c'est un peu mieux. Là, il y a un petit dépassement. On va cut. Bim. Taking us away to a paradise. Giving me all these. Je vais continuer d'ajuster l'EQ hein, parce que pour moi il y a trop de noise encore. Je sais pas si on pourra faire des miracles, mais bon, ça devrait aller un peu mieux déjà. Bon, maintenant on va copier-coller nos 808 histoire qu'elle soit partout sur la track. On va aussi s'occuper de notre trees, je pense qu'on va la lourder. Hein. Ou au moins désactiver les clips. Hop. Je pense que je vais le virer entièrement à la Reese et je vais garder les 808. Allez. À ciao la Reese. Bim. We don't need to talk cause it's in our eyes. Energy from us always underlined. Taking us away to a paradise. Giving me all these signs. Disappear tonight. Cause my heart is overtaken. Feelings at the wheel and never break.
J'ai oublié de sidechain mes 808, donc on va le faire rapidos avec un compresseur. Comme ça vous montre une autre technique par rapport au kickstart que j'avais utilisé au tout début. Je le mets en sidechain, je choisis mon kick, moins 28 dB, le ratio je vais le mettre à 3, l'attaque à 0 et la release à 0. Et normalement ça devrait suffire. Après je vais le dupliquer et faire pareil pour la snare. Juste après, hop, voilà, bim, snare. Et ça y est, ma 808 est totalement sidechain. Histoire de rajouter un peu de relief pour le deuxième drop et qu'il y ait un peu de changement, on va supprimer les drums à l'entrée du drop, histoire de faire un petit effet de style. Là c'était trop court, je vais couper un peu plus. Enfin je dis couper mais c'est désactivé hein, avec Maj 0, ça aussi. Voilà, ça fait un genre de fake drop comme ça. Ça manque un peu d'impact, alors je vais remettre le kick. Et peut-être même du coup le crash. On va voir, ça va peut-être rajouter... Yes, ça rajoute plus de puissance, donc c'est parfait. Ok, bon l'idée de toute façon c'est de tenter des trucs pour ajouter une petite différence quand même au drop 2, histoire que ce soit pas deux copier-coller. Donc on va voir si je duplique l'harmonie et que je trouve autre chose à rajouter, ça peut être sympa. On va voir ce qu'on peut faire. On va voir si on peut faire un petit sound design basique. Donc on va essayer de créer des accords, voir. Bon là c'est pas des notes de basse, donc il va falloir que je chope le midi des basses, je pense. Et maintenant on va se faire des triades comme tout à l'heure. Et essayer de faire un truc canon.
Ça fait un peu trop générique. Je vais essayer de dupliquer. Ça va être... Ouais. Ça va pas le faire, il va falloir que je teste autre chose, je pense. Stop, 'cause my you'll never be. Feelings that don't take, you'll never be. Feelings that don't take, you'll never be. Je pense qu'il y a peut-être quelque chose à faire avec un arpégiator. On va transformer ça en harpe et puis on va voir si ça peut créer quelque chose de sympa. On va l'accélérer un peu. On va changer le mode. Là, c'est pas mal, là. Là, j'aime bien. On va voir ce que ça dit. On l'entend quasiment pas. Donc je vais essayer de voir si je le mets off-beat, si ça peut peut-être combler les vides, justement. Ça peut être sympa, ça. Ah, c'est pas mal ça. Allez, on va partir sur ça. Cause my you'll never be. Feelings that don't take, you'll never be. Feelings that don't take, you'll never be. Feelings that don't take, you'll never be. Feelings that don't, you'll never be. Feelings that don't take, you'll never be. Feelings that don't take, you'll never be. Feelings that don't take, you'll never be. Feelings that don't be. Bon, ceci étant fait, maintenant on va pouvoir passer à la rectification finalement du beat. Ajouter peut-être des kicks à certains endroits, en déplacer, ajouter des petits snares off beat, voir si on peut rajouter vraiment un petit côté sympa à la track avant de la terminer, quoi. Maintenant un petit snare off beat, on va voir ce qu'on trouve. Je dois avoir ça aussi dans la boutique.
Ok, ça me convient à peu près. On va se dupliquer ça sur la deuxième partie. Voilà, pour la fin de la boucle, on va retirer le snare roll. C'est trop. On va dupliquer aussi les changements qu'on a fait précédemment et le reporter sur la deuxième partie de la track. On va voir ce qu'on peut faire aussi en termes de kick snare sur les parties drop, voir si on peut ajouter une dernière touche, et puis après je pense qu'on se quittera parce que je pense que j'arriverai pas à faire plus sur cette session et sur cette track. Je vais en profiter pour vous montrer comment on fait un reverse vocal. Donc souvent sur les intros, on entend souvent sur les morceaux récents. Donc il suffit juste de prendre la première syllabe en fait de notre vocal, de le mettre sur une autre piste sur laquelle on va mettre beaucoup de reverb. Et après on va reverse tout ça. Donc je vous montre, hop, sur une autre piste. Je solo ma piste, j'ajoute une reverb de ouf à 100%. Je vais l'écraser du coup maintenant avec son effet. Donc clic droit. Yes, clic droit. Hop. Et maintenant, il n'y a plus qu'à récupérer la partie qu'on souhaite. Et appuyer sur le bouton Reverse. Maintenant, on se le place au début du vocal et ça va nous faire une petite, un petit swipe. Et ça rajoute un petit détail sympa, c'est un genre de ear candy qui passe partout. Energy from us always underlined, taking us away to a paradise. Giving me all these signs, disappear tonight. 'Cause my heart is overtaken, feelings at the wheel and never breaking. We don't even know the destination. Oh, I can't stop, oh, I can't stop. 'Cause my will never be, feelings at the take, will never be. Feelings at the take, will never be. Feelings at the take, will never be. Feelings at the will never be. Feelings at the take, will never be. Feelings at the take, will never be. Feelings at the take.
watching me and I don't need a guess. Got a hold on me, how could I forget? Giving me all these signs disappear tonight. 'Cause my heart is overtaken, feelings at the wheel and never breaking. We don't even know the destination. Oh, I can't stop, 'cause my